Утюгюнен сайдам саналах сахачана, эхеки буча кускай бирини карагод. Бары билерби курдук бүйлгүхыл бихеги сахабыт сиригер үбілөйдәх сыл автономия төреттемите сүз сыла. Бу бихеги сударстан аспыталықтан утугар кытыспуджан олус әлбәх, онтон мин билеген национальный архивка лен тұрауын. Онны бихеха жабу бүгін, бүгінгі бириге автономия кытыспуд ханга аттар. Аттаныхтара, онна саңа жақчылар билейхтара, онан бихенегтары бирге болын. Александр Александрович, вы беги Платон Васильевич Ильинский быт, автономия вас из нас, статья Гурьян Халдер, быт, аутухная капсианер. Так, мы только имеем, мин была на без артахалака была на туравен, бегах кипытыгар, он на была на там нервай дяди в этом, кем я так не батывам. Бусюс, республика Сюса, атуларын хевястан, мин был хакаэрн абсурстанныгар, бесейнара, Ультима, как бебета, вот документы. Он такие на коронбарана, бар коронбаран, бар бачатарин, бебета, минхапта. Он был на хевле витарета, он был на витаре, он был сансан, шева документы, он был на конгулиуне, он был на конгулиуне, он был на конгулиуне, он был на конгулиуне, он был на Он был хакетаволан, хибас, токсини, хибас, книга вечетамита. Мы бит документы. Ол документы, а таволана, книга таколатин, таколата, тепте. В Сибири в ком бюро СК РКПБ, 17, делегат Сибирского совещания туземцев Платона Лисевта Юнского, Ненгурлупет. Нигнан, книга волана, был документ был сахасин территория тентунан капсир хепте он на волан был хуванеление тентунан тени гораздо ларда хепте он на кине культура сахасин культура тентунан социальное различие ден темалагами интересы у якутов тебит он на волле революционная борьба за автономию денами разделах он на волан автономная кубинская губерния, где на меня раздела Гавитепта, он был на Гумбае документ, ну, чалы говорит, вот это, ну, чалы говорит, вот это. Он там, ну, Миколабор, это дан, кис, кевза, именно Абирах, напта. Он был на Кинема Никтин. Эбу, Хюстин Мерке, так, как бы там я был, Миким Никан, бы так, не, Хюстин, то есть только февраль, так как бы там, это их номер. Он был на ноль, минтумен, я в Каракарабу, Малахангар, Хорбатаре, да? Он на битве, но только минус спят на Албатан. Я кивил, там радио передача была, там, Петр Иванович, я питал. Он с Хуянхалом, когда был Бехара Барамана, был он был на Чехолову, был автономный якутской губернии, день Кинманек Тегория. Вся тактика якутской организации РКПБ, вся политика якутской советской власти обуславливается до сих пор политикой Сибюро СК РКПБ и Сибревкома, политика которых выражена в урезывании прав, добытых веками и подавлении, обострении национальных чаяний и чувств в якутской организации РКПБ. Вот. Не один урьер. Он был на то, эти вопросы сказали, что не кота на кто тура сутевит, он хаканура то автономии берекаден. Олли не был на бы, хака бы сира губерния ден Иркутска капачиня се кем то хепта. На права статуса района губернской губернии. Бу район был на то, что права это говорит, он и кинет дел. Именно автономия была так, бьет на хадьях так, пытаясь, кем была садьях так, не день. Я тоже салат. Он тон был на Сибирьком, и я в это вид. Председатель Сибирьком этого появится. Когда на Хаканару до автономия, я в его активит. Он тон был на Хаги, он Москва Бараннер, тоже субтитр, я автономия тоже на. Он был на 17 национальности, 17, он нам не был бы. Он был на бегенном битве, я тоже сутер.
Он был всем нарком национальности. Он объявляет, он давал дальше эти вопросы. Автономиялық тұнуытығар Акылаттақ жын әлбәқтен марын әппеттем бір өнік кейінен Георгий Семенович Ефимов болар. Сегілі бейіққа националың хүйбілігеді Петр Иванович Каракин кірсеға төкінен. Төкінен. Бұ Георгий Семенович Ефимов бейігі ұғылытшылақ кейіп болар дегіне әттіққа кені боллағына бұ автономияны ұлдыңыға ұлыққан қылатын келдер бейті. Кені боллағына бұ автономияға Улахан уларийлар, улахан бу отырсыйлар бааларын туғы тұқырдук әтек көхіп кені жылғатын. Тоғы етерген бұ кейбіт бәйте басыбық тарға үлеліспітті болан баран келін он тоғетті араған басыбықтару тары сәрі әбірін елағын дейтігер халақ деққанада тұран кесібік кейі болар. Фимап بیت تغییر شیوه توانی که لقه باست که جو حال نهلیگر یه جنگ تربیت باقلگا این یعنی نتون باست تن طوران باقلگا تربیت پلان که نی اول تونم برداری اول خانگ باست ترگا سه نخوخته باستن که نی ولله نبوده چوکسیگا چطور کلاس نی اوچیلیشانی بترن اون تون که نیکو چوتلرنن یلیلن سه بو اول خانگ Аттутағу ағыяқ ақсаннақ бұғақа интеллигенциятыттың өрді көріқті әжіндер өрттің бір дестері болар. Ол құрдық Томск университет юридическай факультетінің ең бітерін ғыджіп кейі боларын бұғытынан кені ұлыққан өріқтәк, оны ұлыққан өріқтәк көрілерді кейі болын аптономияға білден тұры басыбықтар кені үліғаланынар фондаға инспекторын ұрынық училищі сатар, ела службы учителі Абадинск начальный одноклассы училищі кені. Амгинского улуса. Да, Амгинского улуса. Оманда бұл үші байтық, кені тұғынан бұ бәйтін күрдігі құруға бар. Бәйтін бөшірінден аптограва қаджар. Оманда бұл ұлағына инспекторға кені құрыян тұрар. 12 хыллах. Да, бу мантай бу паллана, аха, бу бесигар он хыллы бут. Онна... Тухта шагалхай баатык бихи хатта харан хатар, тоди тирген бу кини буллана бейтін дойду тукут булладжи. Олиян казачий гад на хасту учу из шага мигин, аха, учу таланан ғылар гад тухугар тиян манна учу бат ухурик бут. Дойду тая баран хаяры кім бута булу, учу талары кім бута булу ол хагана, онна бу манна бу докумуан дикти тухута диян эмия Бұл білдерін құрдық губернатор реформатор Иван Иванович Краб кем бар, табиғи қолған кей білдер, дәкеді білдер кей. Ол бәйтін етінен бұл бігер гәп бет настабырайын ета, манна боллағаны кені нәп беттер, политическе благонадео жынайде беттер. Некіх әтих претензий не емеется, гер бұл үз бұрық бұл. Характеристикала бұттар, бұл кені характеристика төсі бұлға гер бұл бюджетті. Официальный документ дейін атық Бұ документтан бігі кені қанның училищілерге ұчыталды хүджі бұтын, түхе қамнастаға бітін. Оның қанның документтары туғын ұр бұтын, ең бардың көріқ бұтын сөп. Ол құрдық ба Багинский училищі тағаджар, олың ер бұл бұл қошуға мүлілі әбіті бейін, әмі қасты әрінен бұл қылылары ғын барата құрылыға жалдар. Оның бұл әмі бір үші характеристика к своему делу особую любовь и усердие, где говорит будто он нам был документ на этом бегать говорит Георгий Семенович охопай еще и бывает уледир то улегкий вид он на идях кевит тем бегман талан говорит все билет тур хебиски был аскельтин кенне Георгий Семенович улегкий ага и в ком уледир он в ком хастаганы отдел хобби хебиди сидир окуд документ говорит будто назначается товарищ Ефимов заведующим отделом совуправления день
составлением его на должности заведующего отделением народного образования. Угня образования здравоохранения, холобра его гадуруби харста благодарим баратыгар, эльбахте улелябит, он бастыка хардыларын оңырсубук кейболарын бұгеттенен бекене не білебет, итейгеға. Онтан бұл кенене ол улететтен ыланнар, асабади кынанлар, эми қанны ұпыттарын туғынан туғу, әппі бұманна народна бразавания тұталанды. Бұманна бұл әтілді бітінен заведуші отделам советских управлений товарищтен, Вайфимовтен, бұл балан бұл тұқтебіттен. Назначается заведующим отделам юстиции. Өсебетінет тәққа юстицияға қатары кенек сығаннақ. Онтан аны туран бұллағына заведуші отделам юстиции болағаджан, командируется в Москву дебіттер. Временно заведующим онна қанды кейін ана бұттырмай біттер. Бұл Москва бар, декене. Бұл Москва бар бұттығар бұл бәсілгі баран ынтақтиен. Ол дәндеген оттан көлімнердегі, әте Ойынскайдағы, Барақылы, онна атында жонлар кітті, манда туран өйді жонлар бұттың кітті білі алтығар болады. Онна тиен Барақаптағын кіттісі, тиен Амухаптағы Хамухиятыгар, бұл административно-территориальный хамухия, который өледейір, негінен республика бұл тұқ бар, өріттерін баратын отчетағыны кені көрін жағаян олғағына өптөқ онқылдар ұғырыр кемекәлері бітіп. Онда бұл телеграмата бар, Аржықов, Жан Максимов, Шефимов, онны Белинский. Бұл ана разрешение вопроса автономии зависимости от решения Якутского губкома ден. Жобастан бұл манна кенер тұрғырлар бұл создание Якутской автономии возникает в связи с вопросом бурятской автономии ден. Онны кемне біттер, онны күрдікі мұттар, бұл кенер ұл біттір, бігімей ұл біттен. Наркомат, да, принципиально возражение имеет и полагает, что конкретное разрешение его ставится в зависимости от решения Якутского губкома. Он бігі де бұл кене маны бартын бағарықтақ түнші байы бұл Олеген дейті ұлған үлі өңірі ғаджан басты қардығылар. Кені басты қардығылары, ол күні ғаджан қомы ең ұттан бері төндірігер дікті бағайтық бірейін оны тенші әйтсілер ұлған мәккірге жылда. Тоға кені бұл манна кәлен ең бұсылықта тарыған бүлі чүріп чүгет еген военну ден секускай народное управление, областное народное управление, это Наталылар, он на жол хагаттан кене басыбыктору тарихисен кирен барар. Уже хэрия бэлэ нилагин, улханды, жонна уже хэрия гаттан кирен барар, атын өттүгер дене тиқынады. Басыбыктартан, ол туғы документары эмия манна бұхыталылар. Я білейін кене автономияны ухансан кирен баран, ханата туғы ара диктетік олара тарибиттен, ол да хагаттан, оны бейхи манна көрер бүрінен, ол хағанағы документар көрдірілерінен, кенер бұ хақа интеллигенция тігар Хақы интеллигенциядың бәлі байары қыналдыры біт. Олайын кендерге абрасияны құдам орылдыры бұл үңірі сұрық ден. Әге бұл бейхі күттіғің, басыбықтару тары барың ден, барбез, большевизмам күттіғың ден бұл манна. Онына бұл добровольческая тариаттар оперативны сұғатқалары қатыры манна хаджалылар. Онтан көрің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 і
тухтергут, агаларгу курдук, бихирингит, никомилюхун, он был басабиктору, который поможет свергнуть ненавистное всем нам иго дебиттер. И не нам была она, бухагана, улуханки сибулара, бумантан ланкостер. Он тон, не верьте гражданам большевикам, ген, хурука, хуруктергар, бу армии, штаба хурьер хуругар, именно бу автономия, бу тухна тухчил дебити. Красный центр думает, что якутский народ недоволен тем, что долго не получали советской автономии, якобы очень нужной для края. Поэтому центр поспешил ввести автономию. Но нужна ли она нам? И что такое советская автономия? Мы еще и прежде были убеждены, что наши якутские совработники при автономии еще более распустятся, так как чувствовалось, что центр удерживал вожжеревнителям коммунизма, на самом деле оказавшихся хулиганами, растерзавшим нашу нравственность. А теперь всякий поймет, советская автономия нам ничего не даст. И что в ней остаются тоже работники, как Кривошапкин и Индебиттер, больно известный Сонова Петтер. И в Якутской ССР будут те же порядки и та же власть угнетения и унижения честных сынов нашей Родины. Эти курдук толку и дахтар, эти курдук инер утаратураннер, анаптанамены, утарабараннер, бурис публика, петун русхолон арарулар, джахал бауты лбиттар, уонна олуле нонгар хаджи биттар дейн. Ото билден тура блаз баджахита, уонна туах олханағы идеялар, арасыл бу, ага, юриелерген бейлерін кетті кисилер болла ажи батты. Онтан туран бу документарнан бекорол биттен, джа, бидет уақпыт, мемандава звания бағоты, ити ифимаппыт, иди
вопрос жизни и смерти якутского народа. И для того, он выбор единый, желаем освободиться от коммунной диктатуры чекистов, разбойников, коммунистов. И не говорил, да. Ола, это была она, был Манолу, кто она была, он на тебе, где увейдер бутоинской дагни, утары, улаханулены, пыттер, херены, пыттер, ден, тем, как и легко. Антуран, был Манна, была она, беги, корер бутынен документар, ми войну бейтен документара, Манна была она, Владивостокский бар выдался, керен, бельден туракенер, хоттралдылар, негана ухоскай укуаталдылар, он на временной прибережной территории Ларболан Бран, он на Бихе Хабаласта, Комерхен Геннер, Владивостокский Верен, Небравдалстага, Увилен, он на Тухери Хабинен, Комерхен Геннер, Италдар. Он на Вилюлерен Курдук, он на Келен Кеннер, Кисилерен, Хагулерен Курдук. Он на Хаджаннер, бу расул бу беги тохтарбни хелектер битур управление ларгами италдар бит онан ите маннары бол бака хастаринен муньяхты муньяхтылар бу ифимов путгин илибатта нах элбахпай манна такыб Юрий Семенович кендиги бейтан тон билден тура ататтар кытта ите беги билер антипин Иван Прокопьевич Шинкурдук улахан атыттарин баллар те эметни кенер кытта диспуттара итлерин катарыча кен сомта таин катары барларын катары билсер боланнар келин тохка күлгөмнен дебек кызлы барлар булла диманттан беги республика бититтен онна арсыяттан барандар сө Жапония барлар онна каренисе харбинген тиен оролдулар ите Асклепий Дутрезанскийн тухнан билер булакта олар кудонтон буге хипуллагана билдиренен онтон дәреннән беле нүчө яктак элбаглагын бит хакерин анан ите буйрушмениш анан мен ханыр буннан келин даганы бу үченчиләр бардактарына үшейдик ылыстактарына бу җоннар бутын келин телине аттарын телинләргә һәм бер тухта дип итен төдәкене республиканы тора хаҗи бутын һәм бу ул отчетагы туга дөрер булды ди настроениены отчетагы бәйбәләрен кытта хайда куддык җоннар баһарсаларын партиялар баһарсалар анан һәм бер беһә билдән торыр улыхан опыт булыр анан туханыр бутын хаттагар беһәгә Чинчи ячилер бит маны келин даганы ар яхтара ырыл хайды көдүр яхтара диен эренебин. Автономия Лохтомутун кенеттен бастыкы сыллара бу биеги республика бытыгар саңа балаганы арый бұттара, бу кемге үлілабы жынортон бейдестері Алексей Дмитриевич Широких болыр. Кенет ұғына сихили бейхға национальный архив үліхеті Вячеслав Сергеевич Сивцев капсияға. Үйтек үйлі. Үйтек үйлі. Зәрі бастатан тұрған аттон бу Алексей Дмитриевич тұғына Алексей Дмитриевич Широких тен бәйте туспа интересный олықтақ дилғалақ кейі, онна революцияда индіне, кені бұл ұрақтағы біреметі ердағаны кені уже бәйтен карьеретінен оңырақ жүбік кейі. Кені валланы бұл хақа националды интеллигенциятын тен бид дәстері болар. Күлімді үддағы инкітары тенге земствоны олықтағынға инкітті бұта. Тұхыншағыз үсіғын түйет ұллаққа қақсық нәхілеге түрі әбіті. Оның болла, бастық үйдетін әкені жеген ұшу талады. Ол бәйтін нәхілеге түйен ұшу талады. Ол ғыджан ұжы, табілі, ғамы әдерді ғыджан, оның үйлетін саңа ғағалы ғыджан ұжы, ғамы ман активны күттір әбіті. Қанына бағар тейді де ғыразы үйлелән керім бара, он тұқы әбілі документар да ғыразы көстір. Қанына үйлелән тейді бітін көреған ғыразы документ бәті ғыджан бұл. Докладной запискалары хұрик да хұрик, коллаборати бәйтін Түрәбіт әрігер осқола тұттар бұл училище. Дейтіліне кейін. Бұл губернатор ғұр-құриян тұран тұрорсын, бәйті үбінен қатшыннан әме көмелеген, бәл папишетелінен әме тұқты ғыджы бұл әбіт. Осқола тұттар бұл, онына баллағы бұл бір үнтейхіне документ бар маңдық. Бұл баллағына благодарна сетен бұл маңдық кеніне нағарадылағы тұры бұл, өсі 16 ғылаққа. Именно Кені білет үлетін тұғығар болады. Письма водителін әлелі ғыды, ол ұрыт бешәтті имасығына енден хоқ ба. Ол ең үші ой бошат нақ кеңі білі құрық сұттаталар, қайылылар. Онында сөз документ деген үлетер бардығыр кені ғыды. Бұл үліне қолды? Бұл алланы тұғық бешәттен ба. Бұл үлі баттың ғылақ. Бұл оригинал, оригинал жіннақ документ. Документ. Бұл кені аты бұл құрылы ғыджар, бұл бешәттәқ, үлі баттағына. Онында бұл көрі құрдық. Еще оба хлопачи гертунан хори буттар эвет. Он тон эти революция вобутын кенттен коммунистер баласка каралектернен калчак иген кемегер кене уже манна үлелі ахаджи бут эвет. Эти күлімнюр дах манна эти земской балас органдарын олақ тулдар де. Олан нахене хүрдах активны дэкытты бут. Ванна джокулской
округа комиссар был бы, он на Якутской уездом управляющий. Округ Тинохана на Хахахере, округ Таргарахсар. Якутский округ, Вилюйский, Алёкминский, Колымский. Кене был Якутской округ Кахамы и Хентрга. Хамы был Киев, Улустары, Инбартен, Киллер, округ Кахине Хамы и Халаячинна, Оландоде. Он на Якутской коракка, мэр Курдуна, Билингетулна, Неттахка. Он там был на Хомнюстер Баласкалеллер. Олкет биттенген тенкин не разу метр трюля галалар. Это оюнская дна, а мозг таен белерен политикаларен негате национальной интеллигенции не тогда коммунист был батахтарен ихин бихе сахалар гаусенен уярхтах, он на опыт тах жонагаях, олихин уляга кататан кттехин рехтах биттен политикалахтар. Хинлер олихин бу широких сразу он тосылга хинлере бу рифкомга улягангралла. Онтон хурбе бирхилтан боллан уже рифком хирен ите суд генерал юриспруденция оттенен кин улелиребит. Олан идетин уже булар, онтон хурбе кихиллахат автономияны илалларын хаганы кине бастан просто рифкомга тугунан лелирете. Заместитель наркома это. Онтон боллан хурбе кихил битэхигер тугутарьеллерне. Бастыкы бүтін хақахарин дүнағы сиес. Ол сиехінен боллана кейін ситарилах комитеттерілдер, ол боллана хақахерігер, хамы бастықы талылы бұд, демократическайдық талылы бұд, парламентская идея күрдің туық орган болар. Бұ комитетке болла кене кейірер, оны сен онтығайнағы ойынскай халбуячты болар. Олеген бұманна көстерете, ойынскайдағы политикалар қандан жегені коммунист партия хилбедақ кейі болла кене. Тем не менее, просто только была сказана Кильдер Беккелер, именно даже были голубые, чем остальные. Ну, человек были правая рука один, понятие его. Кини улетин, как все это, что улустарна, районарна, на иных ден улелиревит кини нахе. Не хелени, не кто-то, кто прямо на местах органов, тох были голые, была с органами интерьер, гейнхам, кини улега, итал не хелеревит, хасаха командировка. Ол жан кине туукар бүтүн имбардын хурубут документ аха он тукай бу кинига оңолла жан билин сборник документ ол документтер аан күндөк генерал интерне билек кап колобура ите биле өрүх туурагын өттүгөр урут революциянына өрүх туурур барысы бадак болин ки хибаты мустарабет ол мустаннар биле игорный бизнес хайды бут хаябы аха олин биле криминальный توخ هردن نه ملیسیان البته کانادا گنجان براتن بله آها کوراچکا کوسترن کرد آنو طوران اولوستر گتیم با کرد بته جان تو دو بکالر آن دیگه توخ بول طوران شاید دیگه دعوتتر کوراکا بران کل بی جان در کفسه بیتر نه نر بیلر آن توی دره گنر اس بر که بومن جکوس که این کل بی که باستگیت نیستر توخ بون ایسته بندی این دیر برات اصلوی و اند بله کوراکا دکل بی جان نر بله ارگ نکین هدیان جان تن کفسه تلریم ملاه Вот, олкурдук, онтан бу хурбе үс аллахка бассатан туран кинене ити Байкала вагытары военный экспедицияга сыгырын италлар. Бу бирема беле Пепеляев туа болтур, хакахерей келе хаджибитаде. Пепеляев вагытары сэ маннаңы хебеске балахы утарар туақ атриаттары ме туақ ретура хаджибиттара. Ол кемге бу военный экспедицияны кытта хаджан кине хоруга эме туугата. Бөхөлектерге кәрие хаджан былаас органдарын терьерден. Ол туһунан эме бу хорох документтар бут аны особо ценныйден статустактар олейн илиге берилибет. Оландык болла бу сканированный версиятын көрөчү бит компьютерына. Онтан бу хүрбө үс аллахка кине өссө бир хамый биле сүрүн үлете диен этер боллахка. Нарком юстициянан анауттары хайын, эти оты егер бұғылағаты. Олынны кене нарком болаттағына бұ туғы көддірір. Хақы республикатығар бастықы государственныс ұлылы мұтын кәніттен білі бұлас органдарын терген кейрен барар. Онына бастықтан тұран именно суд органдары. Бұ документтарға кене отчеттабыты ене мехұрылды әдер бұ қолы бұра. Мұнна бұ Туақтура бит. Білі ғуд түхел бақ жылы ғатарын ең көрерін бұл. Туақтарға нәхілін. Организация болсынау суда. Әлбәқ ба жылы мүнділі ғатары біттен. Гражданский хириттен ғылттан барыты білі бұлас органайын ғылды бәті болуға де. Оланы барытын бәрәдік дейрі бит.
Уоннавалла Хайиревит. Бухагана, битюнг Россия Динелеми, тух бата волтур, балас органнарн, ханга били, омороннар, бередек тихиджалдарбо. Олихим били, яцик через Москва, тухта, мандык-мандык ден этилер дыгтыхка денеми, хурьеревкине. Олата били, хахахергер именно тух уступтар балларан, инбаратын, юэретен баран, Москва хурьеллеревит, бихе хахаддах курдук. Уголовное дело производства. И весь цирк был. Были, битюнг Россия не бир, кем был бахпалла. А раз и другие условия лрат на этом было. Кини волла именно бу суд дело так хоть дах курдук балганилах туран юретен туран, кини он эти или омарары. Вон на Москва и талла. Сахахере бастык хардыларын омарарыгар кини. Бастык хылларга. Бастык хылларга. Бу хүрбөй икки, хүрбөй сыллах кайты. Ойынскай дага таратенге. Улелеспекке. Бу волла бу тух бар. Наркомат юстиции улетин тухынан доколат. Бу доколатка волланы беле баратын тухтан оңырар. Түміктен деп күрдік. Хайдақ күрдік балығын елақ тұрарын кәпсир. Хайдақ ғырақаттар балыларын. Оны худ органдарын, худ системетін хайдақ реформалан. Хайдақ хайынырық қағып әбетейден. Кенде бәйтін көрүйтін, әтейтін оңыран бұ. Улахан үлегітін бұ сиестка доколатта. Оны бұ ме бәйтін үлетінен бұ хұрыг бұта бұ хаджан бұ. Нарком юстиции широких тен. Бұл хүрбөз хыл кәнеттен кені хүрбөз өтілгі главный суд председателі болар. Олаты бәті жетерек бі тұтылар кені не халаячыннан ұралылар. Оны қытары тәңгі әхім бір постоянны те хитерел ақымы тек қабарыты. Хүрбөз әтті хыл ақымы ойынскай бейді жүкускайға хоқ кәмегер кені ондығар председателінен олар бұта халаячыннан. Олаты кені хол бұячы бұхытнан сақахерен халаян олар бұт әбет, аға яқта кәмгеді болылар. Иті күрдік кіне түхеда партията хоқ бұл бұтын ехін, сақа националі интеллигенциясын тан бейдестерін бұ ойынскайдақ иджаһыджан бұ үлелеп біттір, бұ манан көстір. Хома йоғы хен хүрбе ағы сыллақ қате улахан ұтарығыны көстігер бұ политика. Онна иті рабочий крестьянский инспекция ден тәрілтті барыты, олар турорсаннар хүрбе ағы сыллаққа чиска қалыныр. Бұ маңнаңғы балас органларығар өлелер ұрыққы ұрақтағы біреметер, елі ғаржданскі әрі біреметер, қалтчаққы өлелі әбет инжандары барытын ұратарға ден. Олейін ол жығылғы хүрбе ағы сыллаққа Алексей Дмитриевіғі ұраталылар наркоматтан, оның офсайынан халайар үләға кейрер бұравын харбыен бәлдер. Оны тағынан әсі талар бұравыны мәй бұғалылар. Оттан болланы ол кенттен өр олар батаға кені 1932 жылдағы ғаджан өлбіті. Оттан өр кәмге кені ата ұмнылдан ең ұлханлық ақтылы баққа хаджы бұта. Оттан бұ біліңге кәмге еті 2-3 жылдарға жа жан интерегерген кені ата қалыттан арылдан әрі. Сүйсіл анырат түтігір бігігі республика бұтығар саңа история балағата сұрылылар. Онтан бүйінгі бейдеттен әхеге саңа интерегіне білбеккет көрбеккет болуден әрінәвін. Онтан манан бүйінгі бейдебіт түміктенер қас күн айуын бір аңар частын бұл жоқ ұсқай беріні көрігітін ұмныман көрсіқ әдері.